nangne tha. Pini dambom ahut ako itum chethan pona isi ning duk alamthe lo, itum mena Karbi akhei atum along udah chethan dei. Pini apor, apor nanglitum angno kevang chilam thek le henlo. Non long mena Karbi Anglong ade a situation. Tomon langno kejap alamthe si angko puthot chethan non thuji. Itum Karbi atum, konatsi itum adim aklong binong lo, bangso alam lo. Kopi apotsi itum lason non charju nangkok lo, itum konatsi itum adim aklong binong lo pu alamthe ke. Kedamtang arni a seme itum theklonglo, Diphu mena town adim hadak ke Lumding Road pen atum hadak rong kangthir. Ko adim along mena Karbi atum ahem si angko kachipri. Lake si katherak meme mate ningduk meme alam lo. Jongsi mena adim jongsi itum chedolongle pulote itum konat lo itum dopo. Haladak kedo arat ke Bangladeshi amonit pu asonsi itum hok dam asi, ason mandetlo, mane hadak dolongledetlo. Alangtum kaprek pen kevang atum nangnak lo. Itum la matha dam-et pulote. Lason dak thaksi non angko Kaziranga adim seme hadak tame Karbi atum ang adim si harle dam bomlo. Karbi atum ahem arit si hadak harle bomlo. Penang ana Karbi atum ke ningduk ning-oi lapen kedo thai ave, kethak thai ave tong kedo do. Lasi nanglitum kopisi labangso alam nanglitum matha dam-i ma? Athe kepathe ke sorkar atum kepathe ke haladak seme isi forest angkang pathelo, forest angkang pathesi haladak elephant corridor do ho, lapen pu Lumding Road along seme. Labangso a scheme kedeng pen ajok pu pathe bon bomlo. Bonseme Karbi Anglong ke itum langdam-et pulote itum longle khali keduk tiklang. Kopi apotsi haladak atum kim namde si la Karbi mate Arleng atum mena atum kedo adim vek si halatum freedom lo ma? Kaprek adim an ke-ong. Lason atum lang pon me dak Phuloni along seme kona so atum adim penang an hadak the. Halatum aphan ke kopi apotsi non pu-an seme free ahe detlo. Itum asong, asong lo seme dak ka-demand dolo, dak labangso adim free nangji pu penang an kachesong dolo bon tame dak ke pi apotsi palom kok tik tik lo. Bangso alam lo. Lasi labangso alam ethe thini pu Rongphar akehai pen lang ko nanglitum. Kardom. Non apor ilitum Karbi puta chipu jongjong asonsi mandetlo. Athema ilitum adet, mane ilitum kedo district along jongsi emena Karbi aphan ahem arit ketharle kedo athai kave kethak athai chematha damlo pulo tangte ili ke Karbi puta chipu dam jongjong asonsi mandetlo. Amen si Karbi puchotlo. Bonta ladak ke ilitum ke mena Karbi longri longpat alongsi kedodun athai kave, kethakdun athai kave. Sorkar atum lapu-an lo je emena kethirtang adim si ketharle. Kona mana, konane aso aphan aso oi kaso atum nangkedo. Halaso adim ke tharle damde si emena Karbi kedo kethirtang adim si ketharle thu pulo tangte ningdukpik alam lo. Lapente ningduklo. Ilitum non council kecharibom akehai atum matha pangching pon thekthe detlo ma? Lapu-an pin asai keklem ningduk meme lapen te chetheklok te emekri buring lapuson asai keklem ke kopi apotlo. Ante labangso adim along pu-ik aso aphan tong adim kepathikpi ma, ili Karbi aphan kalima, laso alam abang charjuthu meme titi. Athema kopi apot ma bang akhei kedo adim along ke eviction pu klemkle lapen ahem rit tharli damde. Ili mena Karbi atum kedo adim si tharli lethot lethot. Diphu lam along tharlilo. Anke non puthot Kaziranga along sitame emena Karbi akhei atum kedo kethirtang adim si puthot anke tharlithu bomlilo. Hamphang asong atum kachesong si kali, kachesong ko-an batai batai, ko-an e choche junje pen kachesong adu chinghoi. Pon sitame ilitum la non council kechari bom atum panungkup asonsi do, ante langdundedet asonsi mandetlo. Ante puthot ilitum chethan thubom lonang. Nanglitum rat atum sami kopisi puji ma labangso alam theke. Ilitum konat non apor kedampo jongsi ilitum jongsi lapu ipri pibomlo pute, ilitum kethirtang adim jongsi anke lapuson ipri pibom pulote itum konatsi itum kethirklo ahem kedopo. Ilitum kemathapo labangso ahem dolongpo bon puji mathe ba bari bithung itum che-epo. Che-e pen jongsi anke puthot dolongle pulote anke itum anke akimi asonsi itum manap thek puna hok dang tumi. Ye konatsi itum kachingthur na itum kechetheklongpo itum Karbi akhei atum. Lapu ihi angterek det, ihi angterek det si itum refugee asonsi mandetlo. Ihi dodampo ladak nangtum adim kali, ihi dodampo dak nangtum adim kali. Lapuson pulote itum konatlo itum dodampo. Ilitum adim aphan konatsi itum aphan nangthikpilo. Itum aphan Bangladesh along nangthikpi ma, mate kaprek adim si itum aphan lason nangthikpilo. Jongsi non ante itum ahok adim along itum chelongle pulote itum si kaphere me lam. Mo arnisi ke non kedamtang ke Lumding Road anat lapen Kaziranga anat pulo. Bonta mo arnisi ke itum kedovek adim tahai. Lapen nanglitum kedovek adim tahai. Nangtharliji labangso alam. Kopi pulo labangso power abang atum nangkelonglo ke. Longle phelang ke itum council under, mate council arideng si doji. Latum si piji, mate latum si ingthanji pu ajakong latum doji pulo. Puvoiphit seme non apor ke kopi pulo. Itum labangso ajakong itum along avedet na. Tata itum charge dam me alam lo. Lasi abang botin seme labangso alam munthi pon ra. Itum chepaklang pon nangji labangso chesong. Jongsi itum labangso non pu ante itum anke lason kachesong nangbom lang pute. Itum Hemprek akachesong aphan ke bachor si methang adim along le anke itum chesong nangbom lang pute itum isi ningduk me alam lo. Hemprek nat kachesong-i kali, mena adim aklong kedoji aphan si non pu ante kachesong nanglang. Hemprek nat ke lasi kachesong aphan kepaphi hu bason dolo. Lake komatlo pute sorkar itum isi aplan man kuta matha meme. Itum Hemprek nat kachesong bom pulote pu ehem epri nangpri bom. Ako pusi itum ke chesong nat pangno rong tik. Lahenlo, nanglitum seme abang botin seme matha hobor tha. Ilitum kachetoidun a CM, EM atum do. Alanglitum aphan ke itum kachetoidun ke, haladak council along cheparam nama, pang ekdom alangtum kecho kejun cheparam na, ahem chepaplang nang aphan tong ketoidun kali. Alanglitum ke amena ning kehang pensi labangso arpu kechepalong lapu kali. Alanglitum aphan ke itum rat atum chekangvai pu alanglitum seme chematha nangji. Rat atum nephan kam nangpaklem piji aphan si alangtum nangkangvai pu abang si alangtum chematha nangji pulo. Bonta non apor ke laso chematha itum thekdam longledet lasonlo. Itum chongvaidun pame, keduk nangke mena rat atum. Lapu pulote itum konatlo non pu apor ke. Itum aphan nangparaidun nang, nangpachedan pidun nang pusi itum ke alanglitum aphan kepahaidunlo. Laso alam aputhak itum alanglitum aphan pachini long nangji, mate pachethek long nangji. Labangso alam aputhak alangtum aning pachiduk long nangji, rat atum si nephan kangvai apot, rat atum akesung along ne char arjap dunji pusi. Kethe keding council keja atum si matha nangji. Lasi ko puthot itum labangso alam itum ke chethan nangji dopik lang, lasi mo kilem ko itum chethan pon bom thubom na. Kardom.